Jeffro breakup ungo. Jeffro breakup ungo. Afro jotto borokni bekhano slaijagui thango. Dolrok malai khan ke dolrok sao. Are himni party siklai lagina. Phiaba borok sawi mania. Je a breakup ungaini bekhao tamu chole huito. Agi je monei tomani. Tabuk ge monia ungi thango. Tai je jeng hama nawi tomani. A hamarok thagna nai mahai ungi thango. Kethang tongoi thangnani lama naituka hangke. Jengno je theinani a jinis belai khene kiririro. Wansogoi phano mania ungi thango. Je borok bai ang agini simi tongoi phaimani. Mia jora tini hingkai ang aborokno bekhao wansogoi simi ma tongsinai. Mokol phiogoi tongkha hingkebo. Mokolni muktei klai phaio. Mokol mukmui tongkha hingkebo. Thunani muktri phaya. Jeffro thunani bagai mokol mukum ka hingke je nang relation tongmani poi lani simi pai thak jora nono phulogoi ruo. Tei wansumang din parlayo. Tei niji sak no sungo je obo hai breakup mani abono tesha thik tak khai mano. Je agine hai jo to tesha ungi da mano. Tesha nang ani gana phai da mano. Tesha nang angbai kaham ke tongoi thangi da mano. Gobang ma borok no bujiya. Je borok asuk bekha sabai klang thangmani boba hayo klai tongkha. Bujiya borok je bekhao asuk krak pathar no klangai thangmani boba hai ingai tongkhana. Je yakar klang thangnani bagai hingke belai kheno kaham ungo. Haya kheba belai kheno klai ungjago. Khoroksa borok no imang phunugui je borok ni imang no sabai klangnani. Tei je manjak tongnai bini bagile nemung sapano klayaba nang kaham kheno tongana. Phiaba je nang yakar klang thangmani a borok ni le belai kheno saja kotor manjak thangkanambla. Je breakup khai klangjanai bokun dina phano wansugia. Je bo asukhe breakup khai klang thangana hnai. Asukhe bekha dukhu phanangai klang thangana hnai. Tabuk je yakar klang thangjanai hingkai belai kheno bekhao hamia tei tongnai. Thia sak no wansuknai bo ang tam sai khai bo na yakar kha. Nang bo bai thia sak tongoi si thangmani hingkai tamni bagai nang bono chalak khe promise khai nang bono thia sak langnani nei saba tamni nang oba haike imang phuno je nang bini ingai si maya hingke nang wansukha breakup khaine nei. Okay breakup khaire di je o relation jotto value bani ni yako simi je. Jeffro hamjano mo jungo hamjaka. Jeffro thangna mo jungo thangka. Khanadi kaisa kubiko. Je borok kubi hamjago bo jesa jaga phani himthung. Jesa lama phan thangthung bo bini logino tongnai. Tei je borok ni logi tongna mo jungya nang bono kunu dina phano nargui manya. Tei nang bono nargnani bo nangya. Tei khanadi ang nini bagai omono surinai. Nang je borok bai tongo nang jesa jaga phano tongthung a borok ani sai phano no tei bo khushi khai tongthung. Salbrum borok no